Hola, ¿cómo están? Hoy es 22 de septiembre de 2022. Quiero contar un testimonio. Contexto. Este viernes pasado, no el anterior, mi hijo tuvo un evento del colegio temprano, a la mañana, que era al aire libre. Hicieron juegos en la naturaleza, con el colegio. Pasó un lindo día, pero lamentablemente en Córdoba hubo un temporal muy feo de viento y tierra. Cambio de tiempo, viento, tierra, etcétera. Y Nico es alérgico y cuando cambia el tiempo, la humedad, o cuando hay ácaros, él tiene mayor propensión a que se le cierren los pulmones, ¿no? Y que le agarre broncoespasmo. Pero gracias a Dios, con los tratamientos médicos que le hemos hecho, se ha mermado mucho eso y realmente ha andado muy bien. Y hacía años que no tenía un broncoespasmo fuerte, sino que lo agarrábamos a tiempo y no pasaba nada. Pero esta vez, seguramente por el temporal, le agarró súper fuerte y estuvo con el pecho cerrado, no se sentía bien. Entonces, bueno, empezamos el tratamiento habitual que ya conocemos porque esto viene desde que él era bebé y conocemos bien qué darle. Entonces se empezó el tratamiento habitual y si bien empezó a mejorar, no mejoró tan rápido como otras veces, sino que se notaba que era un ataque de broncoespasmo de los fuertes, como hacía muchos años no tenía. La cuestión es que le tocó estar conmigo la semana siguiente, ese viernes, y yo en lo personal cuando él está enfermo me preocupo mucho, me afecta demasiado. Y veía que no funcionaba el tratamiento, veía que las nebulizaciones no lo ayudaban, tosía mucho, el corticoide tampoco le estaba ayudando tanto, los aerosoles tampoco y tenía muchísima tos. Entonces fuimos al médico, la guardia del médico estaba atestada de gente, de niños que tenían el mismo problema. De hecho, en el triage, que es cuando evalúan antes de que entren a la guardia los distintos casos para ver cuáles son de mayor gravedad y así cambiarlos en la lista de prioridad y que entren más rápido, nos dijo, van a tener que tener paciencia porque hay casi 20 pacientes antes que ustedes y esto que le pasa a tu hijo le está pasando a muchísimos niños. Así que en lugar de esperar ahí, donde ya básicamente había un montón de niños enfermos y donde seguramente había mucho más virus dando vueltas, decidimos irnos de la guardia. Pero claro, Nico seguía con mucha tos, la tos empeoraba, y si bien la tos en sí es un mecanismo que usa el cuerpo para excretar lo que tienen los pulmones, por ejemplo, ya le estaba doliendo la garganta, ya le daba arcadas toser, ya no le estaba pasando bien. Esa primera noche de esa tos fuerte fue complicado. Yo bajé a su cuarto porque me había escrito Nicolás desde su celular cuando él estaba abajo, a mí en la pieza que estoy arriba. Papá, vení porque me siento muy mal. Bajé, le empecé a hacer unos mimos, empecé a orar mientras le hacía los mimos en el pelo, pidiéndole a Jesús que lo haga dormir bien. Y, y bueno, instantáneamente cuando le estaba haciendo los mimos en el pelo y orando, se fue la tos y Nico pudo dormir bien esa noche. Al otro día fue a visitar a mis padres y de nuevo el ataque de tos fuerte y mi mamá preocupada a la noche. Hasta que, bueno, después de un muy buen rato, se le pasó.
Pero el otro día volvió con la tos y continuaba con tos. Entonces ya me empezaba a preocupar mucho y le preguntaba a Jesús por qué. ¿Por qué no lo curaba? ¿Por qué no le aliviaba la molestia? No le pedía que le corte la tos porque quizás la tos era un mecanismo que el cuerpo humano creado por Jesús necesitaba para excretar lo que tenía en los pulmones. Pero yo le pedía que no que le corte la tos, pero que le saque lo que había en los pulmones. Y llegó esa noche del viernes, recibimos el sábado, y en el momento de acostarse empezó con muchísima tos de nuevo, muchísima, y con arcadas. Iba al baño porque de repente vomitaba, y cuando se acostó a dormir continuó con tos, continuó con tos, continuó con tos. Yo ya estaba preocupado, orando, y mientras me senté en su cama y le empecé a hacer de nuevo cariñitos en el pelo para que se calmara y se duerma, me dijo algo Nico que me partió el corazón. Me dijo: papá, ¿por qué Jesús no me cura? Y yo tenía la misma pregunta: Jesús, ¿por qué no lo curas? Y le dije a Nico, le digo, ¿le dijiste a Jesús que te cure? ¿Se lo pediste? Porque quizás pensé que podía venir por ese lado, porque Jesús quería que él le pida, que él ejerza fe y confianza. Y me dijo Niquito: sí, papá, le pedí ahora, le vengo pidiendo todos estos días, ¿por qué no me cura si le estoy pidiendo? Y la verdad es que yo no tenía una respuesta acertada. Simplemente le dije: no lo sé, amor, pero sigamos orando porque Jesús quiere que estés bien. Así que cuando salí del cuarto de Niquito, vi de reojo que estaba la Biblia de promesas de la que hablé en los testimonios anteriores, ahí en la repisa, pero no le presté atención, simplemente la vi de reojo, cerré la puerta y le digo: Jesús, ¿por qué no respondes la oración? Y tenía este pensamiento: ¿y por qué no invocas una de mis promesas? ¿Por qué no reclamas una de mis promesas? Y cuando vino ese pensamiento yo le dije: Jesús, pero no hace falta, ya te estoy pidiendo. Pero bueno, está bien, si tengo la Biblia de promesa y los testimonios anteriores hablaban de ese asunto, como conté, y sí, ¿por qué no lo vamos a hacer? Entonces, bueno, fui y busqué la Biblia de promesas, me quedé ahí al lado del cuarto de mi hijo, del lado de afuera. Entonces le digo: Jesús, bueno, vamos a buscar en el índice de promesas. Y fui a las promesas que decían sanidad, porque yo justamente quería pedir sanidad. Y había muchos versículos de sanidad. Elegí uno que estaba al medio, al azar, Jeremías 33:6. Y Jeremías 33:6, yo justamente le preguntaba a Dios: ¿por qué la medicina no está haciendo efecto? ¿Qué pasa que sigue con tos? Y cuando voy a Jeremías 33:6, leo, ¿no? Yo mismo traeré sanidad y medicina y los sanaré, y les revelaré la abundancia de paz y de fidelidad. Y ya me chocó positivamente el ver que hablaba de sanidad y de medicina, justamente que es lo que yo venía hablando con él y orando. Y en la Biblia también dice promesa de sanidad, condición para su cumplimiento, Jeremías 33:3. Entonces voy a Jeremías 33:3, el versículo conocido, y dice: clama a mí y yo te responderé, y te enseñaré cosas grandes y ocultas que tú no conoces. Entonces le dije a Jesús: acá está tu promesa y acá está la condición. Entonces me puse a clamar, me puse a pedirle que lo sane, me puse a pedirle que tenga un propósito, la sanación, que sea para que Nico vea también la oración respondida, que sea para que Nico vea la promesa y que sea para ayudarme a mí también en mi fe en cuanto a reclamar las promesas. Entonces le dije a Jesús: reclamo esta promesa y vos no sos un Dios mentiroso. Entonces quiero reclamar esta promesa y estoy clamando a vos como papá preocupado para que lo cures.
Terminé de reclamar la promesa, entro al cuarto de Nico y a Nico se le fue la tos. Entonces, le digo a Nico, ¿no tenés más tos? No, ya se me pasó. Y le digo, ¿sabés qué estuve haciendo del otro lado, hijo? Estuve reclamando una promesa de Jesús, de sanidad. Y le conté un poquito el testimonio. Así que bueno, se puso contento. Y durmió. Y ya a partir del otro día, que ya fue el sábado calendario, y el domingo y el lunes, ya no tuvo más tos. Se le fue la tos por completo. Pudo dormir bien todo el resto de las noches. No se levantó con tos. No volvió a tener arcadas. Básicamente se terminó curando. Por supuesto, en este caso, la promesa fue reclamada y la voluntad de Dios fue curarlo de manera instantánea. Quizás en otra situación hubiese sido un no y hubiese tenido un porqué, pero realmente es un testimonio que quiero compartir porque me impresionó mucho la rapidez y me impresionó mucho el hecho de que cuando oraba reclamando una promesa, sucedió algo. Pero cuando oraba sin reclamar una promesa, sino simplemente pidiéndole, no había pasado nada. Entonces, la conclusión a la que básicamente llego era que Jesús quería y quiere que empiece a ir más a las promesas de su palabra y a reclamarlas. En este caso no para mí, a pesar que indirectamente me iba a beneficiar porque era ponerme contento por la salud de Niquito, sino reclamar esas promesas para otros. Así que quería compartir este testimonio para su gloria y para quizás quien lo escuche empezar a tener en cuenta esto de ir a buscar esas promesas, ver la condición del cumplimiento y reclamarlas para ver esos pequeños grandes milagros suceder en la vida, no solamente nuestra, sino en la de otras personas.